Inyuma y'akamo katewe n'umugwi w'igihugu ujejwe amatora seni hamwe n'umukuru w'igihugu ubwiwe umusi wa mbere wo kwandika abazokwitaba amatora yo mu mwaka uza, abanyagihugu bafise imyaka yo gutora ntibahurumbiye cane ico gikorwa. Ivyatumye abajejwe intwaro bakoresha inguvu mu kubahimiriza kuja kwiyandikisha. Abanyagihugu bakaba batigeze batahura igituma batwarwa ku nguvu, mu gihe kwitaba amatora ari uburenganzira bw'umunyagihugu wese kandi ku bushake bwiwe. Ico gihe cose bakaba bagumye biyamiriza kwakwa uburenganzira bwabo. Imwe mu mikenyuro yakoreshejwe mu ntwaro kwari ukubuza uwo wese atiyandikishije kuja mw'isoko canke ibindi bibanza bihuriramwo abantu benshi. Ubushikiranganji bw'indero bukaba bwari bwategetse abayobozi b'amashure gutegeka abarezi n'abanyeshure kuja kwiyandikisha, atari uko ntibasubire gutonda mu mashure. Mu makomine amwamwe ukwinjira mw'isoko vyasaba kwerekana agapapuro wiyandikishirijeko. Abanyagihugu bamwe bava mu mihingo ya kure baje bagana amasoko gushora ibidandazwa, abandi baje kubigura batiyandikishije basubira inyuma uko baje. Abanywanyi b'umugambwe uri ku butegetsi akaba aribo kenshi bakoreshwa mu kubuza abagana ivyo bibanza batiyandikishije. Abajejwe intwaro bo bavuga ko izo ngingo zafashwe kugira babashe kurarika abanyagihugu barongoye, ariko yamara ku banyagihugu bakaba babifata nko guhonyanga agateka kabo. Abakurikirana ibintu n'ibindi na bamwe mu banyepolitiki batavuga rumwe na leta bakaba bafise amakenga ku bijanye n'icuka ca politiki amatora ariko arategurwamwo ko atazoba mu muco.